Siapa yang bertanya? Nah, saya si beketoan, sila. Sila. Ndeq teganggu, malu-malu sambil menikmati ala kadar niki nggih. Nggih, Pak. Terus. Ade meko. Dia ngumbe-ngumbe bahasa-bahasa itu yang penting naraq tejawab lueq. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Yang telah waktu yang kami diberikan. Tadi kita mendengar penyampaian Bapak Ustadz kita, Ustadz Hulaifi, Lc., masalah sabar. Nah, jadi sabar niki tadi disampaikan, laguq kan ite jari manusia ini manusia biasa nih. Nah, bedoe batas ite. Laguq kan kadang-kadang bedoe bahasa kasar, lah, laeqku sabar wah. Kadang, ente kadang-kadang kan, nengke aja nih idap, meq. Ente kadang-kadang kan. Nah, yang jadi pertanyaan di sini, Pak Ustadz, bagaimana masalah sabar? Apa punya batas atau bagaimana? Terima kasih. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa. Pertanyaan Bapak dan tokoh masyarakat kita, Bapak mantan Haji F.R. Rusdi, S.A. Ya, penanya kedua, kami langsung seolah-olah ini interaksi. Baik dari lewat media, HP, baik secara langsung interaksi gitu. Waalaikumsalam warahmatullahi. Pak Ketua ini datang, nggih. Sila ngiring Pak Ketua, sila, sila, sila. Ijelis. Nggih, duduk. Terus, kedua, sai. Sila, sila, sai beketoan, sila. Ndeq naraq pemuda bajang temaji, harus naraq peketoanan setiap setelah kajian maraq Bapak Ustaz. Sila. Nanti disimpulkan oleh Bapak Ustaz. Terus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Interaksi kedua Bapak Ridho. Ada beberapa yang ingin saya tanyakan. Ya. Kaitannya masalah haji dan korban. Si pertama nih masalah haji. Lueq ite naoq masalah tentang haji. Haji pun merupakan rukun Islam yang kelima. Yang ingin saya tanyakan di sini, Pak Ustadz, bagaimana hikmah atau faedah haji itu dalam rukun Islam? Itu yang pertama. Terus. Dan yang kedua itu, tak lupa juga masalah kurban. Di samping kita beramal, korban itu, apa namanya, hikmah dalam Islam itu bagaimana korban itu di samping kita beramal. Sekian, terima kasih. Tinggal satu baru dijawab oleh Bapak Ustadz kita. Terus, siapapun, terus. Silakan, Ayahanda, terus. Terus anda beri apa-apa, wah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang ada di dia sih sendeng kumben di jumitku. Mik, mik, mik. Mikku, dia. Si kuat mesualin semamani. Ah, terus, ngumbe kumbe? Tanpa izin si keluar masuk. Sekian, sampai di sana. Waalaikumsalam. Nah, sudah selesai penanya ketiga. Pertanyaan pertama, Pak Ustadz, adakah batasnya sabar itu? Ya, karena kita kebanyakan di sini punya batas, nanti disampaikan oleh Bapak Ustadz kita. Pertanyaan pertama, sabar. Yang kedua, apa faedah dan hikmah daripada ngorban itu? Dan yang terakhir, Ayahanda Mas Sofian, ngumbe guna sugul luar tama di dalam rumah tangga nu kenene. Kejik-kejik besual, kejik-kejik tok tek tok tek tok tek, kene inu kenene. Ngumbe hukumne dalam Islam. Ndeq araq sulu-sulune, ndeq araq lantaranne, laguq mun besual ya araq lantaran inu ide. Nggih, sila Pak Ustaz. Sekian dan terima kasih. I pertama, ngumbe kan araq dengan tetue, awas mun ke jene lelah ku sabar wah ngene. Kire-kire ino karan sabar, ye mun sabar nu nyebut dengan. Mulai jene. Nah, jarine mun ite aja pribadi, Sabar no mun bahasa dengan mungkin araq batas sendiri. Laguq amun tegitaq-gitaq jena, "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Jadi siaran sabar ino boy gati ganjaran kan. Luar biasa gati upaq e. Bahkan sampai ndeq tebu nyebut tengah saking beleq upaq e siaran sabar ini. Laguq sabar sing ngumbe. Sabar si mone ulama si atasan ja si anu-anu ja sekediq si lebih sereman ngan tapi ndaraq batas ndeq i sabar ino. Ndaraq batas. Angkan ndaq ngendeng, ya Allah, piaq ku je dengan si sabar. Ngumbe, berarti de ngendeng je dengan si lueq tagin tuji si Allah Taala. Ndaq, berat ino. Dengan sakate. Nah, angkano ini emang tetua pada kance ikhlas. Pada kance ikhlas ino. Jadi ikhlas ino kadang dengan mah, ini ikhlasku, nanti kan jadi terkadang. Terkadang macam lah model dengan, ngono. Jadi, mun bahasa para ulama ino, ikhlas ino marangkun surat Al-Ikhlas. Kul huwa pe. Dan kita ada surat Ikhlas, aja ndaraq pun Al-Ikhlas tu no. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Ndaraq ngene surat Al-Ikhlas tu no. Jadi ikhlas ino lakukan dan lupakan. Gawe, lupa terus, ino kan ikhlas. Nomor sabar ngono basi ke. Gawe, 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 be. Aku ndola sebut-sebut teh. Nah, jadi ya mun ite aja pribadi sabar ino ndaraq batas nih. Nah, jadi ampun pelik gati pahala siaran sabar ino. Laguq ndaq ngendeng jadi dengan si sabar. Mun ngendeng jadi dengan si sabar mari buruk no. Ide ngendeng berarti agane piaq ide nah ade ide lueq ujian si Allah Taala. Berat angkaq ino. Nah, ya. Ya kurang lebih pertama. Yang kedua, apa hikmah haji? Kance apa hikmahne faedah ngorban ino? Ngorban ino di antara hikmah faedahne, ino ngajar ite agan temudaq berbagi kepada sesama. Jadi agan temudaq. Aling adik ke, berempat korban no kan lepu dengan bau ino. Jadi ino ngumbe agan numbuhang sosial te kepada satu sama lain. Nah, ino di antara hikmahne parane ngorban ino. Dan banyak hikmah-hikmah yang lain. Kemudian yang kedua hikmah haji no apa te kira-kira? Haji no mun tegitaq-gitaq lengan baru teleka. Sampai hampir itu. Ino mun tegitaq-gitaq juq marangkun perjalanan kehidupan te setelah te mati. Keju dengan awal atong dan hiluik dengan. Setelah ino ngaduken ihram, putihken ihram balik. Mana ku nasi tebungkus sisi kain kapan. Pokok macam ke dan banyak sebenarnya parane hikmah-hikmah haji no ke yang pun pelik gati upaqne dengan si haji mabrur no. Ndeq naraq upaqne ngene baginda Rasul kecuali surga muq dengan si mauq haji mabrur. Nah, lueq ke apa arane hikmah-hikmah. Nah, jadi di antara hikmahne apa mangkat ibu no agan tinget negeri akhirat. No hikmah haji no. Kan toq te barang-barang batu-batu sekalian. Dunia ini jenana paluq te persinggahan temendaq saq semendaq. Iaran dengan persinggahan ino, naraq dengan suwe aran singgah ino. Misalnya lalu ida ning pucuk Gunung Rinjani, singgah ida menjaq le tempat posko sai, posko dua. Paling aran menjaq tesinggah selain ino lanjutang perjalanan. Dunia ino ngenu masih. Jarine dunia ino enggak. Ite singgah semendaq, jemaq lanjut tiap perjalanan te menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angkano be tebareng-bareng adeng-adeng ke teperike angkun te singgah semendaq ini sebagus mungkin agan ngumbe, agan perjalanan berikutnya agan semakin bagus malik ma. Nah, berikutnya ngumbe yang kuang ana. Tumben dua nang timik kamaq baru ih. Tumben wala lek pengajian bermik ngan timik udah bakatoan nih. Ngumbe angkua dengan nina si mohon maaf si sini, sini. Nah, sini. Nah, ini anak buah tini. Kata, kata, tini. Kita kecil. Nah, oke. Si Girang, apa tanah nama? Sugul tame tanpa izin. Si sugul tame tanpa izin, ngumbe aku ino, kance girang mesualin semama kana, ngumbe aku ino kana, kana. Memang ne. Siaran te jadi, siaran te bisa nak semama. Ino kan pasti araq dang cekcok dan lain sebagainya. Ya ampun ne, nganu kate harus na tagel-tagel na baru no. Tini ko nama kadu sabar i. Terus tini ko nama kadu membuka pintu maaf sedalam-dalam sesama ite. Kumbe ete kan jite mangkat walek ndeq tenikah kance malaikat. Oh, tenikah kance malaikat ndeq gen salah-salah. Agu ite nikah kance sesama manusia. Siaran manusia nu yang kok bale salah, bale pelih, bale keliru ngono. Yang po te buka maaf te, de te buka pintu sabar te sedalam-dalam. Laguq mun te gitaq secara umum mah jene ngumbe ku kuma dengan nine si girang mesualin atau sugul tame tanpa izin. Kan amun toah nikah ino apapun tegawi jadi dengan nine usahayang tatas izin semamaq te. Atas izin semamaq te. Bahkan dengan nine no mun mele puase sunat, nah, puase sunat, mun ne izinang si wayah mame puase. Mun ne izinang je ndaq macem-macem. Salah rubin puase Arafah. Ino kan pahalene 2 taun dosa salah te tampunin siq Allah Taala. Mun araq dengan nine mele puase Arafah, harus nizin julu leq wayah mame. Mun ndeq ne izinang, ndeq kanggo. Jadi wadaq, apun, ku puase jemaq, ndaq godet-godet, bu dengan nu. Tengah hari iki ne kan ya dengan. Kalau mau coba kanggo, mau tengah hari juga kan. Nah, jadi ne sampai nganu lah. Nah, laguq ndaq ite ndaq kanang anu masih ite jadi dengan mame ndaq. Bendaq te penampanan alun dah. Maksudte no tepahamin masih seninaq te no bagus. Nah, jadi amun noaq ite imame no bagus, ite hina no bagus, insyaallah bagus ya. Anje sebenarnya je gampang pe. Mun te mele gitaq diriq te berhasil didik seninaq te, gitaq be ngumbe akhlak seninaq te, ino akhlak ite. Jadi mun bagus seninaq te, kacamatan te ite ino. Wah, ite ke ko bale anu, oke. Aku maksud te no be, selapuq te, te saling perbaiki bagus-bagus kan, no. Ide ibu-ibu, oh, perikiq no bagus. Ite jadi dengan mame dah. Teperikiq diriq te no bagus masih insyaallah. Nah, jadi mun wah nganu jago mare ngoneq no. Kunci ya be. Te tetep ne lebar-lebar, te buka pintu maaf te, te sabar-sabar, insyaallah. Mun toh nganu je be. Bagus, insyaallah siaran jadi rumah tangga te kurang lebih. Nah, ke selebihnya araq dang Facebook ki. Oke, sang araq maiq tene, silaq katuan. Alhamdulillah sudah dijawab pertanyaan session pertama itu tiga orang. Kita buka session kedua sebelum dijawab dari Facebook maupun dari yang lain. Silakan session kedua untuk tiga orang. Silakan diharuskan bertanya. Kasih mic, kasih mic, kasih mic. Terus Ijal ya, Rijal. Nah, ini session kedua, tahap kedua penanya Rijal ya, Rijal. Silakan. Assalamualaikum, Pak Ustad. Ite dengar dang haji mabrur no sebutang ada ciri-ciri julu Pak Kadi. Ah, dia ulah kedik dah luwe jaman ke lae nyeleng Ustad tuh. Yang kedua. Terus, nah. Assalamualaikum. Hasanuddin, terus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apakah tenggawe bagus dang kite sabar tulak nggawe cengeu? Baik, bagus. Terus yang ketiga untuk session kedua, Sani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kan misal ite puase Arafah, kan ampuninne dosante setahun si wah liwat dait si setahun gen dateng. Misal tegawe dose si setahun gen dateng no catet teki ye. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, untuk penanya sesi kedua, tiga orang. Pertama, Rizal. Opa aja kejik, apa te ciri-cirine haji mabrur ngene. Kejik kena gu ne bega Ustaz ne. Dan ne peri kejik baparang jama ye. Terus yang kedua, sabar ino tegawi bagus kata cengi te sabar ngono. Pilih ini itu si terakhir apa, hapus pahalante puasa Arafah setahun sesudah atau sebelum nino. Malik yang gawe anu cengi. Dame kia malik nino kena ini. Oke lah. Nah, pertanyaan pertama, kita nyebut tentang haji mabrur, mbe karan ngeno ngene. Ah, yang ciri-ciri yang ngumbe. Amun dalam riwayat ini coba ada itu siaran haji mabrur ino. Intina siaran haji mabrur ino, haji si terima si Allah Taala. Mbe ciri-cirina. Jadi ngene, siaran haji mabrur ino atau umrah mabrurah ino, ndeq po si lueq-lueq selfie, ndeq foto jurun Ka'bah kan ngeno haji mabrur. Ndeq. Foto misalnya ngene dah, ngene foto ngene dah. Ndeq iya ino. Laguq si jari kuncine, si jari tandene, uleqne lengan gawe ibadah haji no. Jadi misalnya sebelumne haji no, oleh bahasa jamak te ke bahasa kasar te. Uleq haji bagus jari ai. Ino aran haji mabrur. Misalnya leq, mohon maaf, pelit gati. Uleq-uleq, alhamdulillah, mudah ini adeq batu maton jari. Ino aran haji mabrur. Nah, jadi ciri-ciri kurang lebih sebelum mana canggih setelah ino. Bagus, daki asang lah buke. Nah, ngeno, ino ciri-ciri. Angkan sen haji mabrur ino di sera-era, anu menuntut ite jadi dengan si lebih bagus semalike. Ino kurang lebih. Nah, berikutnya pertanyaan kedua atau dua. Apakah tenggawe bagus sedang kita sabar? Tenggawe cange ndaraq sabar tonoki. Oh, ngene. Barang kati ngone ala buka ada anu tu sabar. Jadi amun tekanyakan tenggawe bagus, apakah sabar te? Te sabar, apa arane ujian tenggawe pewoyan bagus ino. Ya macem keadaan barang kati beruuh. Weh, araq dang halangan, araq dang anu ne agu lamper be ngadu sabar ino. Nah, bahkan sebutangan di, ya sekatan tesabar gawe pegoyan cengi daripada gawe pegoyan bagus su. Sekatan. Tegawe pegoyan cengi, sabar li pegoyan cengi. Jadi belean pahala dengan ke sabar tegeqne jauhan diriqne dengan pegoyan indi iya daripada gawe kebaikan. No, agak mudayan ngene tegawe apa tesabar dalam gawe kebaikan. Mun tesabar dalam gawe cenge-cenge apa tak kena? Siaran dengan mele berubah mari beru ino. Pasti lueq percobaan lagi balik nyerumu sangat tiba indi iya iya ke. Nah, sabarne atas ingeno ino. Bega apa arane? Sereman kecik. Nah, jadi pelean malik pahale. Oh, angkannya potong nomor kati ngone, oh. Satu di antara kuncina mun temili jadi dengan sukses je nene. Coba ju tanamang le diri te sifat sabar ino. Nah, ino kurang lebih. Pertanyaan ketelu, mengumbekan kuah karuin puasa Arafah ite. Penekang gawe ite dosa salaq malik setoni gin datang, oh. Ampun ini noki. Keruan temborong ada salah, oh. Nah, anu kurang lebih ngumbe tang ku ngene. Ingat, si ampun ini no dosa salaq i bejik-bejik. Mun dosa beleq jendeq, oh. Harus te ngenang ampun, ngenang tobat, ngenang nangis ngorong embe ino. Jurun Allah Taala. Masa ki bapak ada putus cinta aja nang nangis sih deh. Apa dah? Nah, jadi nah, ino jadi ya. Maksudnya ini sebenarnya jadi motivasi, jadi motivasi agan temili puasa, agan ngeno beli pahala nake. Nah, ngumbe tang ku jamak ni timbang hitung ino ki. Kira-kira si Allah Taala mengkati ngone no mona bajik-bajik jabu tampunin. Laguq amun dosa beleq ujane, ndeq bau si puasa Arafah, harus te ngendeng ampun maaf, te tetu tobat tipaq Allah Taala. Dait di mun te gitaq-gitaq mun dosa-dosa bejik ino mudah carane ngampun si Allah Taala. Amun nengke araq dengan misal sembahyang subuh. Dengan subuh sampai zohor gaweq dose salaq, sembahyang zohor ye, ampunin dose ine siq Allah Taala. Mun dose bejik. Sembahyang zohor ye. Terus setelah ine dengan zohor sampai asar gaweq dose salaq. Nah, dose ine gaweq baruq antara zohor asar. Mun sembahyang asar, ampunin siq Allah Taala. Jadi sembahyang-sembahyang gaweq te no, ine langan Allah Taala gin, ape aranne, ngapus, ngapus, ngapus dose salaq. Kan lueq sebenar langan te, ape aranne, mun te milih mauq ampunan dose dengan Allah Taala. Nah, kayak potong no, adeng-adeng beke. Dah karena polak-polak julu sembahyang gua. Ndak lupaq sembahyang, oh. Ada dari ijang, idang nuki. Lagu ni ngumbe-ngumbe, adeng-adeng. Maka tengok deh, oh. Yang penting naraq angen te berubah ju. Jemaah Allah Taala metayang ite langan ke. Bareng kate sering no selaman te masih idup ne teman mati jenene. Idup ine ndeqman petu, masih araq harapan te jadi dengan bagus. Masih lueq harapan te gin mele jadi dengan-dengan si, karena selapuq dengan berhak tame surge. Ite ndak berhak ite masih. Umpung masih tegel la ilaha illallah, tenu karing tahiyasin nasi pokokyan-pokokyan bagus. Sedang si bilang jelo leq lemaq no. Oke, mari baruq no. Adeng-adeng lah. Wah, termasuk ape gaweq te ine langan telah agan te menuju hal-hal si marehi niat te no kami dengan bagus no, insyaallah. Nah, kayak ngono kurang lebih. Sila. Alhamdulillah, wah terjawab nih pertanyaan Rijal nih. Ciri-ciri atau kriteria haji mabrur. Perubahan deh, Rijal. Nah, jadi peningkatan di mana lalu, di wah lalu. Deh, paham. Terus peketalasan baru tesabar kok ducenge. Jauq jurigan nih kan, jauq jurigan dan ngelola ladang, ngaki sabar. Anu itu kecik-kecik atau ngahi dan cakre nu meruku nu sabar kidang. Anu jadi ndih masan ndih, nda jadi di nama kadu sabar. Mun tegawe anu cengi berke Pak Ustad tuh. Mun darah meteng ite. Nah, jadi si ketelu alhamdulillah, wah, dose bejek. Ukuran bejekne dose Ustad lebih ke atau meni, ino kena ne. Arti ndak ada ukuran bejekne anu nukul-nukulang oke kena ne ino. Dose bejekku nukul-nukulang oke. Ino ke kena ne, ino maksudnya lesani. Ngono. Emang dalam kitab, no, araq aran kitab Al-Kabair, arane tunu. Kurang lebih araq ki potang dasayan sebut dose-dose beli. Berarti selain dose ino. Misalnya mari burung delekak, kayak ngono dose bejek ino ruki, dose beli masih lu ino i. Ndak kadu Ijal. Ndak kena. No, jadi dose-dose itu antara daha. Mara misal nyumpaq, ngono-ngono, insyaallah ampunin. Aku ndak kan ada ide puase, rubin Arafah, oh. Saya raya ada tone ide orek dan nyumpaq, ndak kena anu masih. Nah, lagu maksudnya ino insyaallah araq langan Allah Taala gin ngerim ite gin lengan gawe pokoknya ndeq ya, ya ke. Karena wah itu rubin puasa Arafah. No, kurang lebih. Ya. Aku ukuran meni atau Anu ukuran beli, nah kena tiang Ustaz. Ukuran cik ko mulai pada adina gawe. Nah, iya. Cik gawe ibu ya. Meni atau lebih pokok itu ya. Kan araq due kan, bejek kan beli enggak ino, ndaraq dose setengah-setengah. Antara bejek beli ndaraq. Une beli bejek wah anu. Une bejek beli wah anu aran dose ini. Ya ninggal dia ada cik ino gawe. Une ninggal duren ngaji juga bagus sih tau. Kena, kena. Anjo kena aja, Pak. Ndak kena. Oh, jadi iya ino kan, kan. Ingat, ingat edan. Langsung kedua sebelum araq dengan Facebook atau yang lain. Ah, terus si season ketelu, telu dengan. Nu araq ruane leq luar bapak nu. Araq peketuan ke leq luar penyengker. Oh, ape te tilang sila butang ne leq taon ne ne. Nengke sade meko sila. Ne jule atas ne, sai. Terus, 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 terus. Sila. Babak ketelu, season ketelu pertama sai. Langsung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ketuan Pak Ustad. Ya. Iteng kita satu kalimat ngoneq kan. Allah ino selama niki ne peduli leq umatne atau araq ke waktu lah ke ndeqne peduli leq umatne. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, penanya kedua sesi ketelu nih. Terus, Adi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tebaktan masalah entuk nih julu, mohon maaf. Jari araq ke adab te nyugulang entut atau ngumbe lamun te girang entut sembarangan. Kadang-kadang girang te saling timbalin entut, Ustaz. Mohon maaf. Ngumbe ganjaranne te hukum ino, no. Ngumbe hukum dait araq ke cara te ngentut si bagus akan temu pahala. Sekian, terima kasih. Terakhir, terakhir itu sesi ketiga, interaksi terakhir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak RT leleko, sila. Ngumbe ini, Ustaz? Nggih. Mau temu maling sampi. Mau korban teh mau kita pahala. Alhamdulillah. Cukup? Ya. Untuk penanya ketiga, sesi ketiga ini, Pak Ustaz, pertama, peduli kalau maraq kunte peduli sama manusia no. Atau araq ke batas-batas peduli maraq pekata lo karim, ndeq kena bosan, Allah tengah ndeq tobat kene. Kalau karim hiwah liwat turun le bali amat tepian. Si kedua, tetuna jedan no ngumbe hukumne atau anune sopan santunne masalah buang angin no. Anjara ite, Pak Ustaz, Maria hingga tur sesuling udah keluar angin no. Tet, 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 sang ceket na mantap papu jeno tengah no. Tet, tet, tet. Kenapa, kenapa muni, Pak Ustaz? Tahu-tahu le bawa muni ceket na. Tet, kanggo kino. Kenapa harus sembarangan? Si ketelu ba, apa kita pahala ngorban sampi agu mau te kekelem ngelidung. Sekian dan terima kasih. Yang pertama, apakah selamane ke Allah Ta'ala peduli leq ite? Selamane peduli leq ite. Ya ampun, anak. Jawab, Pak Ketua. Anje guru sai dengan Syekh Karim. Bersama. Bareng le Pancor mangkin. Seperguruan ya. Jadi, seeraq-eraqne peduli ite Allah Ta'ala gitaq ju. Daq kate nyumpah nyenak, ku mangan pedang ite hadis Allah Ta'ala. Daq kate nyumpah nyenak merokok, dang ite hadis Allah Ta'ala. Daq kate nyumpah nyenak ruan tanah, daq kate tele-tele kejik masih te bernafas hadis Allah Ta'ala. Dengan beito di rumah sakit tu jum beli ya napas, kita jadi tulak otong nyugulangan dang i. Gratis dang. Maka mun tefaham nganu ndi mulai jene. Mun tefaham, mun tegita-gita, mungkin ne toah ngendeng tipaq Allah Ta'ala jelo ini nah ade ide gantusan keni. Pai ide bedoe kian. Ndeq wah. Wah, gua ade itu negasi Allah Ta'ala, ini tanda peduli. Padahal ngone ane terembayang benar gua ade itu Allah Ta'ala. Jadi ya pun sering sebut teno. Amun makhluk-makhluk doang hi ruan tadah ndeq sembayang wah ade iye mangan. Apalagi de pada sembayang tenang be araq dalam rezeki te, ku kadang ite gin jemput te. Kadang ite gin mele gin bait te kan ano. Jadi alhamdulillah Allah Ta'ala ino. Tanda, oh, jadi nah, pertama ini jadi Allah Ta'ala ini sebenarnya santer sine peduli leq hambane. Laguq araq dengan si ie ndeq namanya tepeduliang. Jadi beda ya Allah Ta'ala ndeq peduli kance ie ndeq namanya tepeduliang. Kan beda ya. Araq dengan peduli leq ite, hari ini ite kena koneq. Aku ite ndeq tekulu ndeq temele. Wah, kan beda ya arane. Jadi ngene, Allah Ta'ala ino jane tetep ne peduli leq ite. Laguq araq dengan-dengan si ndeq ne mele tepeduliang. Jadi ye wah ndeq ne mele tepeduliang. Ye ndeq ne mele tepeduliang. Kan ndeq ne Allah Ta'ala nyuekin, laguq ye nyuekin Allah Ta'ala. Mbe ke tande, tandene Ba, tandene ndi Allah Ta'ala ino kangen peduli leq ite, maraq ine wah, hadi ite hadir leq majelis-majelis, singene bareng-bareng tokol meriq bahas si bagus-bagus ngene-ngene, ino tanda Allah kangen, ino. Araq dengan melet je pengaji gati. Aku araq dengan halangan pe, oh, berarti masih lah, ndeq neman Teparana. Iya ke, cuekan. Iya. Jadi maka kena no. Sebenarnya Allah Taala cuek. Aku ite jadi manusia no cuek benar. Nah, ngono kurang lebih. Jadi tetep ne peduliang te siq Allah Taala. Laguq araq hamba-hamba Allah si mule ndeqne mele tepeduliang. Nah, jadi ndeqne Allah Taala si pelih ke. Aku iya dengan no ndeqne mele tepeduliang. Nah, ada mun ite kan ruan tadaha adeq te lepu aku iya ndeq kulu bupaq meong tengah no kan. Berarti iya ndeq kulu baye buang ano. Jadi nah, anu kurang lebih. Nah, pertanyaan berikutnya. Etika buang angin. Nah, araq sopan santun. Araq ke caran te ngentut, agan ngentut te berpahala ngono. Wih, lo kan ngono alo. Memang tetue selapuq ape juaq eno araq akhlakne. Tetame WC kan araq akhlak, teno. Jadi sering kita nyebut tetame WC no akhlak deh pertame no. Nembe de bejulu. Kiri. Gugul. Guyu tu nararan kiri kanan mudah-mudahan tadi ngai. Pas-pas dang. Oh, ni. Nah, terus mun taning WC no kan. Nikmatin deh bang, kundai toko lo. Dah ambil. Goyo ke ruani no, kok mai ruani. Ambil anjan ambil ngono ruani. Goyo Pak Ustaz, le jadi masjid te no, aku dah nyidut api dalem WC. Kira le Jumat tu sempel, pendetekan dalem. Oh, itu no, Mbak. Anu ke, kan anu ke artinya sekelas te aning ai dang te bahasa jamak te. Habanara mun kena adab te akhlak te ini langan te mupahala. Berarti ngentut tino ndak araq pengentut di bedang pahala araq oh. Laguq jaga akhlak te. Ijang bebuntut tepuk kenek batur. Lo, lo kan ngono alu. Araq ndak ngono. Bebuntut tuh. Ngono alu batur lo ndeq mejaman. Jarine akhlak te di antarane memang entut tine memang sebagusne memang amun ganti wayene sugul, sugulang. Laguq kan araq caran tendah. Araq kan dengan dah ngentut te Jerman dengan nyugulang entut tedang inu. Pres iya kan ante. Nah, angka ite nengke ngumbe ke akhlak te gendak ke dengan anu. Pertama, bene jauan kejik lengan dengan hilui u. Nejauan. Apalagi ini ndeq meco ye tono ku bete, ndaraq suare entut te. Aku ngerang mambu. Besuara dengan Maria, ente ngentut, oh, pelih ino i. Jadi mun araq orang tadang no, adab te pertama no, merangkun adab dengan ane ngai di tempat si terbuka no, hendakne mun te ngai di tempat terbuka no, ne jauq lengan halayak ramai. Ndaq mun nebu, ndaq naraq dengan dengar. Nah, kedua no, ndaq naraq dengan sampai terganggu si entut te. Nah, mun kelepos je ndaq tadah ino. Mun kelepos je kan ndaq tadah te. Hah? Aman, anu paham Allah ino ke. Jadi mun kelepos je be. Ndaq tadah ngoneq mandang batur kan. Aku mun ganti aling entutin nalo je ne le ke jumah arane no. Nah, jadi nah, pertama ndaq ne mengganggu, mari beruq no be. Tejauan kejik ke, ndaq ne sampai kedengeran suarene. Nah, jadi nah, ya ino adab-adab sing anu ternyata mau ite kan entut ke penyakit, maka mau deh hugul be gape. Tenidap tiante, hugulang laguq ndaq le tengaq dengan hilue, apalagi pelik suara tok dan tuh debelik engka tuh seleken dan wang ngemik. Ndaq ada rak lu. Nah, ini kurang lebih kayak ngono. Ketelu apa baru no? Si ketelu tang korban laguq mau ke nyugulang le bare. Le kelem mau jam 2 no. Mau ke kepala ngorban ya Pak RT. Amun araq dengan misalnya ngorban laguq hempin dengan korban. Ngumbe ni, ngene. Mun nganu modelne, make ndeq namu pahale dengan siapa arane, dengan si ngorban no. Pertama, kan jadi iya pen hempi. Berarti ndeq mu pahale hempin dengan korban. Nah, kesandene korban sampi no, apa rede siapa yang sampi no, ino apa yang mu pahale. Iya peno. Nah, biye bemu dose dan sebagainya. Nah, no kurang lebih kan. Nah, oke. Penjawab ili Facebook udah kan. Ah, ngaraq. Yang dari Facebook, baik lewat media lain. Malu iki. Jawab dulu. Atau sang araq tini bareng. Sang araq dulu, buka Facebook tadi. Orek ke biju tini yo. Sila. Terus, tapi biasa. Untuk tahap keempat, sesi keempat interaksi terus langsung. Sadim meko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku lain malik. Terus Hasanuddin. Esaq lah belong ke kon nyembelih sampai ini lah nenek nenek sah kena kena kok kono keterantak ke. Nah, terus. Terus. Enggak ini apa ketua anu? Wakil Masan Udin kita ingin nono apa ketua. Ada? Alhamdulillah. Terus kedua, ini kan khusus jawab apa sih Pak Ustaz? Ah, terus Pak Olen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pengalaman ke Malaysia ni ya. Oh. Kan araq batur-batur tengah ada ite. Ngajak-ngajak ite si angkat-angkat begoyan nu. Bebadak aku ndak kayak dah halu aku. Araq aja wah berjanji ite jatah angkut telu kali. Anu kan. Aku liwat telu kali ampo leq kebon tuh kesikat ngono aku salah. Ngene maaf ya jane kan ngono. Hai salah sedangkan ke wah berjanji. Terus terakhir yang ketiga untuk interaksi ke babak keempat. Terus Karing Sai. Terus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dan beketahuan sekediq ni masalah haji dan umrah ni. Biasanya kan lamun terlalu haji, lueq dah nyatong ite. Begitu juga umrah. Terus engka apa perbedaan haji dan umrah? Umrah, apakah haji ite si gawe umrah ino ke? Apakah haji kita si gawe umrah ino? Terus si kedua no terkait masalah sabar, tertarik tu masalah sabar ni. Kan Awaludin kan bilang jelo ne mentang kabar wifi. Ah, terus apa ku sabar awal? Benengke kan duit mesti melayang nengke. Oh. Kadang-kadang ngono kan jangan petu udah kabar wifi ini sih. Oh. Biar ini kan terus lah ada mereka ini. Ah, iya, iya, iya. Mereka gitane dengan si apa namanya si mado kabel wifi ini. Oh. Terus no ayang nih ya si Mister Awaludin. Mudahan mesakit jemaah. Lagu lawan tujuan pun sakit. Ndeq kena berdosa ini no dan cindo ayang no. Ah, cukup. Sekian, terima kasih. Ah, jadi untuk interaksi keempat, Pak Ustadz, pertanyaan pertama Hasanuddin Adanan. Jadi pertanyaannya ini, kanggo kita nyembelih lainan si belong, kan mudi, ente teruk dengan mudi kan kiri kanan, sah ke sembelihan no, atau kena koke. Nah, si kedua be Loleng, wah berjanji ndak saling kone, aku tiba-tiba cukup telu kali perjanjian, lawannya dengan di tengah kebono. Nah, si ketelu ba Bapak Ridho, lawal dia sabar kan, wah jelasang dah Pak Ustadz, sabar ndaraq batesne. Neka gara-gara benang kanak belayangan tesine petuk tunu li kabel wifi no sili pawal. Jadi ya uruk lelet jari ne kan. Sedangkan soal puasa no wifi mu kering ndak lelet, jadi tahu lelet gitu. Gara-gara itu. Sekian dan terima kasih. Ah, pertanyaan yang pertama, ngombe ke mau naraq dengan nyembeli korban ke tepe ngono. Aku ndeq tini lengan ini lengan apa kena ke pengenu ruene. Jadi perlu tak tahu amun leq bab-bab fikih ni no nyembeli no kurang lebih dua si harus nepolong. Nah, LR jamang anu ke. Pertama, langan nafasne kance langan sugul temene makanan. Ino, wah, buik ino je aman wah. Nah, terus kan adab nyembelih ino ndak sampai nyakitin, ndak sampai pinaq hewan nu takut. Jendeq nyembelih ni julun hewan nu. Juru dengan takut tu ndaq. Apa, nyembelih kue paran nyembelih terus ngasak ya ndaq. Tanya mati dua kali. Peneke ngumbe tekan ya telengan atas. Entek kok lengan nepeng. Ngumbe aku ini. Dia cara tino dalam Islam. Nah, tetualnya tipe-tipe kan macam cara dengan araq le suku apa ke macam arane no. Au, keno ne akan wanita dalam Islam jene araq aturane, jadi karena ngorbano ibadah jadi araq aturane ne semele-mele. Beda masih nyembelih biasa kan, karena seperti itu kurang lebih. Nah, jadi eno ka. Nah, pertanyaan si kedua no. Leq tuah ini nih, leq mulu-mulu ite wah. Bejanji ite. Pokok mau sampai telu kali jadi no punya mesen te. Telu kali ngan maaf ya. Aku cemes ya kira-kira hai salah, ada dua ada salah. Pertama, iya hi mula mula ngepeleh masih. Ida nyemesen masih. Pelih masih mulai jana kan waktu ino temapang lagu kenyakan teh nganu ini emang agak sekat maaf apalagi kenyakan te panas ngono mente. Apalagi Reni te dengan anu menteng ngecek kedang anu kan. Nah, jadi mana kurang lebih ke. Nah, hi ketelu, apakah dengan si haji atau si umroh? Jadi haji ke masih? Ataukah dengan si haji jadi umroh ke masih? Ini kurang lebih. Sebenarnya kan ite dang amun masalah haji umroh ini, jadi dengan si umroh ino belum tentu nemu gawe haji. Kumbekne karena araq tono fardu haji ndeq negawe, wukuf kance melontar. Dengan umroh ndeq ulaq gawe ino. Jadi setiap dengan umroh belum tentu napa arane nah gawe haji. Lagu setiap dengan haji insya Allah gawe umroh ndah. Kenapa? Selesai biasanya selesai rukun haji, fardu haji gawe dengan gawe umroh nah dengan kan suwe itu. Nah, jadi nah apakah kira-kira dengan suah umroh no bergelar haji ki apa ndeq? Ndeq ulaq oh karena ndeq neman gawe haji beleq mun bahasan teh. Nah, no kurang lebih ke. Nah, berikutnya kanggo ke tedoa yang cengi dengan si Ndak aku belayang. Dari katakanlah nyak ite, ne namanya idap te kan, no. Kanggo tedoa cengi ki, ane. Sakit di terus. Sakit tetu ya ternyata kepulangan cengi yo, ane kurang lebih. Kan ino sebutannya sei-sei ndoayang batur cengi. Malaikat tu anu masih kata nak walaka aidan kena. Bepe je doayang mele batur me ente mu eh. Ngana malaikat tu. Oh, artinya mau narak dengan doayang batur cengi. Iya, nah doayang cengi si malaikat tu. Angka ndak tedoayang batur te macam-macam. Nah, angka kamari ngoneq no aran sabar no. Yen ndeqne apa arane ndeq naraq aran sabar mun lelah. Darah lelah nanti lah melempar. Ndeq naraq aran sabar mun lelah. Iye mula lelah. Ini aran sabar ini. Bena makan hati macem lah anak gua aran je papa beli pahalene be. Mula nganu ke aran je pawayan bagus kan. Jadi agak berat dan lain sebagainya. Nganu kurang lebih ke. Jadi ya cengi pegaweannya di YP ini di. Dah bagus ya, bagus ya, iya. Cengi pegaweannya parane. Ba per kan ngene. Siaran HP, wifi dan sebagainya. Ino mara mun tebi ngebaratang ibarat ladik. Mun ladik kadu nyembelih HP empak jadi makanan teh. Artinya empak jangan teh kan positif ya. Lagu mun wifi no kadu angin di iya iya no beya tiba eh. Jadi canggih ya ke mun ladik ku kadunya mati dengan bepenjara tiba eh. Ngono masih kena ini. Tunggak kadang jadi intinya. Bendek dia lagi salah betunggak itu malik awak mau hitung anu. Nah, aku kan dia tahu matok secara Langsung karena lueq dengan dakan lengan TV ne ngaji, lengan TV ne, nah, lengan wifi ne, nah, ke kurang lebih ke. Nah, lengan HP ne ngaji. Maraq nengke ini, ini araq pira mantu ini? Nah, araq 80-an, kadang siwah liwat tuh, 400-an. Karena wifi dang ino kamu dengan pahale masih. Oh, jadi nah, lueq langanne pahale, lueq langanne dosa salah, ondang no. Jadi, asli lah. Kadang-kadang nuriri ya. Oh. Nah, kan kurang lebih ke. Ya, sila, fadal. Sila. Alhamdulillah sudah dijawab tiga penanya dari interaksi yang kelima tadi. Yang selanjutnya sebelum dijawab dari lewat HP, terima jawab si Facebook maupun WA maupun yang lain. Nah, terakhir karing telu dengan. Karing telu dengan terakhir. Ah, terus. Pertama. Oh ya, setelah ini dijawab. Terus. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terkait dengan pertanyaan anak taloan superu, tetap ke pedulinya Allah Ta'ala leq ite tenggawe apa lah, seolah-olah seperti inilah kira-kira. Nah, yang jadi pertanyaan, di Quran jelasangna Allah Ta'ala la yamultasib. Kira-kira seperti itu neka Ustaz Nur lebih lengkapin dia kah. Terima kasih. Simbino kenana la yamultasib le Al-Quran. Sila Allah Ta'ala. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus selanjutnya yang kedua. Terus. Sade mic, sade mic. Silakan untuk interaksi kedua atau penanya si kedua. Terus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masalah nyembelih ini. Nggih. Umbe hukumnya daripada ne mudarat, misalkan sampinu keselit, terus dia tahu nyembelih pelongan, nah ini gorok ta, apa mate ya, ngumbe hukum ini. Ah, ya. Enggak ada, Ki? Enggak. Ah, si terakhir ketelu. Sebelum dijawab oleh Bapak Ustadz kita. Terus. Terus, terakhir. Resmi. Yang belum bertanya atau sini teman, sila ngiring. Sila. Cai, terus. Cai, sade meko, sade meko. Ndak nesui. Masih ndak nesui, si Hai berkenan langsung berketuan, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Masalah empaq korban, Ustaz. Misal, mau kita empaq korban kan, misal. Terus jual dia, ngumbe hukum ino. Alhamdulillah. Jadi untuk interaksi atau session kelima ini, Pak Ustadz, penanya pertama dari bapak kita, Bapak mantan Haji Samad Rusdi, SH. Jadi di dalam Al-Quran itu ada kalimat yang mengatakan bunyinya la yahtasib. Kalau tidak salah ayat kursi. Nah, jadi la yahtasib itu tidak disangkakan. Jadi baik rezeki itu memang harus ada ke, apa, lebih lengkapnya arti makna daripada la yahtasib. Yang kedua, dari Muzaki Aki, waktu nyembelih, waktu ente nyembelih sampi, aku keadaan darurat, keselit, laguq naene anuna rantak aku mate, ngumbe hukum sembelihan niki nggih, bagi si terakhir, apa hukumnya, dan jual empaq korban, ndine kelakne. Anje bega bagianne bapak ruan kan itu, jualnya mau lah ye 10 kilo, jualnya 5 kilo, bega-bega akan 50 sekilo. Mun beli le bapak asal tu sekilo, mun empaq korban ke 50 sekilo, udah kemudian jualnya. Silakan Pak Ustaz, kami mohon jawabannya. Pertanyaan yang pertama, memang dalam Al-Quran ino, siaran la yahtasib ino tidak disangka-sangka. Jari araq rezeki ndeq tesangka-sangka tiba-tiba dateng. Araq dah. Iya, araq daya tasipina. Siri amun dengan mun tegirang gawe pokoknya bagus, pokok insya Allah rizkino odaq eke dan gampang bagi Allah memberikan orang rizki. Iya, iya, iya. Rizkino tidak selamanya rizkino datang mun tebegoyan nang datang, ende. Dalam Quran kurang lebih araq balu penyebab rizkino ampun datang. Delapan penyebabnya rizki itu datang. Allah. Satu di antaranya amun tesering istighfar. Ternyata ia dengan rizki datang luwih endah. Lalu ino kisah-kisah sing anu ke model. Maq toko-toko dalam bale, Pak Ustaz. Hah? Timaq toko-toko dalam bale. Toko-toko dalam bale. Oh. Lagu ndaq ke kedua toko-toko dah istighfar nang belo ndaq ke ngono. Lagu artinya araq contoh nah ino ngono. Nah, jadi araq contoh ngono ke. Dan banyak yang seperti itu. Nah, jadi kurang lebih balu rene tekhilaf ino jelasangna dalam Quran cara Allah Ta'ala nyari dengan rezeki penyebab. Satu di antaranya tebegoyan. Ya ino. Tinggal pegoyan bagus, baik datang rezeki. Ino termasuk lah ino. Nah, hi kedua, ngumbe angkua sampi ini keselit darurat tesembelih ndeq bau. Benekan nae ya, keno tekejik ngono, kadu bakatin tekejik mati ya langsung. Kira-kira sah ke ino? Sah ke pendeq ino. Nah, untuk jawaban pertama ini deh, jemaq teketanang ini PR tiang ini. Sah ya, agu ino maka tiba teniatang ite nganeq kena anu teniatang nyembelih ya. Sah ya. Pada maraq dengan hi nembak burung oi. Nembak burung. Maka mun nembak burung ino, baca bismillah, niatang ya langsung ida nyembelih ino. Berarti mun terik pada mate langsung dia sempat ketemu ite nyembelih mate tiba-tiba. Jadi wah si sembelian hi. Au, taparana angkun tahi. Nembak anu jadi sembelian. Bawah tetunu kah? Bau tunu sampai langsung. Ini udah jadi bangke. Nah, benengke mari ini nih. Pada insya Allah kurang lebih angku kah. Cirina mau nangane modele. Bau dah jin niata aku ida nyembelih. Kena eke. Yang penting naraq bakat si ladik telak ajik. Kan ini halat darurah karena keadaan darurat naraq tadah ini peh. Nah, hi berikutnya pertanyaan terakhir. Ngumbe kan kue. Hukum mate jual pak korban. Hukum mate jual pak korban. Ngene. Memang dalam kitab Hasyiah Imam Bajuri no, dari kitab Fathul Qarib apa, wala yabi'ul udhiyah ngene. Nat deta kanggo ngene jual empak korban. Lagu ini empak korban hinde taman tebagi. Dengan bagi no, Pak. Oh, misalnya masjid kan ono katuan. Ini tanding, ini jual ndeq kanggo. Agu mun wah badeang bagian gene. Salah lah putar badeang bagian. Maka ti beru no. Ye luwi alu, oh, bagian misalnya. Halah wah gigi nganget tempat ini. Jual ya, aku iya pen bagian ino. Sila nde ngumbe-ngumbe. Ngumbe-ngumbe kindah. Nah. Mun wah kedung ki jual mau bapak itu ikan no. Nah, oke. Neke araq dengan Facebook, bro. Ah, ya. Baca. Dijawab oleh dari Facebook. Terus, terus. Assalamualaikum, Pak Ustaz. Waalaikumsalam. Tadi, mbe lebih utama tenyantunin anak yatim, fakir miskin, atau temesilaq dengan zikir tipaq balente? Langsung dijawab. Langsung, langsung. Baca sekali-kali. Tiga penanya itu baca. Tiang beketoan, lamun dengan gawe umroh doang tampene wah lalo haji, kanggo ke tetanggor ye haji, atau Pak Haji Kodir misalne. Wassalam. Ah, pertanyaan pertama, mbe belean pahalante, ngundang anak yatim maning balente atau tengundang dengan zikir? Dedua apa le belidang ini? Tengundang anak yatim, usap otak bagus, pelik masih pada ino. Tengendeng dengan ginaning balente, tendo ayang, nendo ayang ite, tedua apa de beli pahalene. Cirine, mbe di antarane pahala dengan ngundang anak yatim. Sikan dengan ngundang anak yatim ino, bade kepeng. Terus jauh otak no. Pire je kene, umane, umante leq buluah keno ngene dosa salahte teampunin siq Allah Taala. Misalne neke araq anak yatim, nyampun araq dengan anak yatim ino biasene mun wah bagi rezeki atau kaputan atau kepengan, uruq ie kan besalaman, waju otake. Semakin lueq buluah kene leq umante, semakin lueq dosa salahte ampunin siq Allah Taala. Laguq ne dulaq, ah, die hukume, ndaq ki keno. Cukup bine wang anu. Aku ndaq ki keno alo otak bebeaq anu. Oh, sampai sirah anu kan. Wih, kamu ndaq ki keno alo. Yang penting naraq, nah. Sekali jadi ini no. Nah, keno no, ndaq kali ndaq keno alo. Bau ni ngumbe, no. Nah, kamu tengah nena sikir ngumbe te. Pade masih kan tono ite besedekah. Tono ye doayang ite, doayang keluargante, te saling doayang. Kan Allah Taala base, "Ud'uni astajib lakum." Ku bedoe ngene, ku ngabulang doe ini ngene Allah Taala kan. Nah, jadi pade ada dua, apa arane pahalane, pahala beli-beli dang ino. Nah, pertanyaan berikutnya. Nah. Kanggo ke tetanggor haji dengan liwah lalo umroh, benar ngene. Panggilan haji, panggilan ino. Kan mun te ita-ita araq dengan ndeq melekang haji, nah, ndaq berkali-kali haji. Laguq ite ino kan sebagai pentakzim lah, sebagai penghormatan bahwa beliau ino wah ye ngawe rukun Islam si nomor lime no. Ino sebagai penghormatan, kayak apa te nuang haji. Nah, kan ngumbe te ngono umroh, bu te nuang aki. Aku kan tini ran tadan daraq pa umroh, daraq ngono ndi. Paji dang no. Nah, jadi ino janane, ino janane adat tekan mun tini kan daraq dengan nanggore mun umroh, pa umroh ndi. Laguq tetep mare pahale aja luar biasa pada dengan umroh. Laguq mare kati ngoneq no, na tanggor ngeno, na tanggor ngene, ino ndeq ne gen jari ukuran ke. Jadi ukuran te kan bagus ndeq te uleq te lengan umroh, bagus ndeq te uleq te lengan haji. Ngene jarine sekali lagi be ino mun te mele nanggor pa umroh silaq. Mun aku kamu tini biasa ndeq kan. Nah, laguq nengke ngumbe ke waq umroh it panggil te haji be. Ino nah sebenarnya ndeq ne masalah laguq tini biasane kan ndeq ulaq nanggor anu biasane mun tini. Oh, mun haji jadi tanggor haji. Kang anu kurang lebih nih. Nah, oke. Kita kasih tahu untuk penanya-penanya yang dari Facebook, ini pertanyaan Anda itu tadi hilang ya, ih. Jadi mohon maaf nanti yang belum-belum kejawab itu, mohon maaf belum bisa kita jawab karena tadi terhapus. Jadi telat ite bacana, jadi mohon maaf. Mudah-mudahan pertemuan-pertemuan berikutnya bisa kita jawab lagi, insya Allah. Pertanyaan terakhir, nak, kan, eh? Ya. Pertanyaan terakhir. Terakhir. Dari Facebook. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Umbe hukum nyembelih korban di area masjid, kan araq hadis kurang lebih balaqne ite solat leq due tempat. Salah satune tempat jagal karena lueq najis, lueq bekas daraq, kance isintian hewan si sembelihne. Oh, ngene. Memang tempatne makruh te nyembelih, ape, solat ino leq tempat sitoq dengan nyembelih. Makruh tambayang itu. Aku ingat hukum makruh, apa araq makruh? Adikan ndaq. Aku sah je mun tambayang itu. Adikan ndaq. Benengke pertanyaanne, ngumbe te mun te nyembelih leq masjid. Biase ito teno, biasene mun nyembelih dengan leq masjid, engko nyembelih ino ndeq leq dalem masjid. Laguq leq lendange. Atau mungkin mare lima lo teni leq bawaq engko. Atau mungkin ibe lo, ibe gaq halaman no kan leq halaman engko. Ndaraq dengan nyembelih leq engko te sembayang. Ndeq nyembelih aran yo ke jumah aran ino jane. Nah, berarti insya Allah mun te ita-ita be ndeq ne ngumbe-ngumbe insya Allah. Ndeq, jarine bare carante ite yang tebeke. Ndeq ne jari masalah, ndeq ne mengganggu ape insya Allah. Oke, katine jero dene. Silakan. Ndeq naraq lain malik. Seohannya jawab dengan Facebook maupun yang lain. Ndeq naraq malik deh. Sampai sini dulu deh. Te akhiri. Alhamdulillahirabbil alamin. Seohante acara leq malam hari ini, baik dengan awal hingga akhir, pengajian atau kajian dan interaksi walur tanya jawab, kepada kita semua yang sempat hadir pada malam hari ini. Mudah-mudahan sebelum kita akhiri dengan salawat, pembacaan salawat, jadi acara pengajian pada malam hari ini kita selesaikan bersama. Sebelumnya kami dari Sohibul Bait mewakili dan mohon maaf yang sebesar-besarnya dan terima kasih atas segala kehadirante maupun kerauhante dalam rangka mengikuti pengajian rutin yang dipimpin oleh Bapak Al-Mukarram Ustadz Ahmad Hulaifi, Lc. Nah, untuk lebih barokah acara kita, karena kita buka dengan sama-sama membaca basmalah tadi, dan marilah kita tutup acara pengajian kita ini. Setelah itu kita membaca salawat, dan mari kita sama-sama tutup acara pengajian rutin malam Kamis ini, bersama-sama melafazkan hamdalah, alhamdulillahirabbil alamin. Dan sekian, marilah kita bersama-sama membaca salawat seperti biasa setelah kita mengaji.